Lamsogo norok jotono nani kwtal video o, tei norok jotono no phung kaham, hingkhe bo kaisa siri nokno phunuknai hinwi bachajak, norok nukma khwnai ko. Miya o phaimani photo bubajak phaimani jaga o, hingkhe tini hingkhe naidi, hai siri siri phaikha ba kun phano, kun phano sijak ya, hingkhe pora haino hoku kasai tong ta, kun phano nukjak ya, hingkhe miya phaimani sai tini teisa bwskango abogwi nainai, tei khe dakti phaikha bwla. Hingkhe naidi, ani bukung hai somsa baksa chaksa o. Thandani bagwi yagrok bwrwi khaina la. Pura haino raksai tongbaikha, raksai. Hai normal aptwi khaima se naidi. Tamo sirok. Upa. Hai se maliya. Hingkhe bukung kuphung tong hani. Nok khwnai ma da. Pura hai khe mang se ma tong sio poja poja o kubui. Hingkhe norokno kisa kisa ma phunuknai kaisa kok ma sasinai. Khokya. Ani phone storage full wngwi video langka khaisi maliya. Quality kisa kokherok se khlai ma tong sio. Kok kwrwi tobo hai khe phano khlai tong mankha. Manage khai ma tong ta. Hingkhe oh, gari rok bai bo bejal no. Hingkhe nokno phunukgani kisa kisa norok nai tongdi ani video no paiyasak jora. Tabuk hingkhe yango thangwi tong phunukgani nokno. Wow, naithokmani naidi. Je baranya phaina rok oro tongwi man bwswk. दिन में कितना देना पड़ेगा? दिन में? हाँ? 4000। 4000 दिन में? ओ। ये गिर जाएगा, 4000, 5000 हो जाएगा। Song, chwng Shillong o sokpaijak. Hingkhe o jagani mung to Shillong. Sabo sabo phaikha o jaga o norok comment khainani ta pokdi. Hingkhe first time sokpaijak ang. Belai kheno tongthokjak. Jekuno langma o first time o mohai khe sogwi kha hingkhe belai kheno tongthogo. Jani swkang kwbangma borok o maio abo sai lab kwrwi. Borok to phaijak sai manjak teibo se guruk laijak. Hingkhe ani bagwi hingkhe omono first time belai kheno tongthogo. Hingkhe naidi norok nukmankha na belai kheno thas naithotok. Ebri khe chumui koboljak, aisiri sirini siyari kasajak tini. Hingkhe amo hai khe aisiri siri bachai phaikhe nokno phunukna hinwi no. Hingkhe storage se kisa full wng tongkha hingkhe manage ma khaijao. Hingkhe aswk phunuk manglak. Hingkhe naidi ko phunugwi rwsino taisa thas khe. Belai kheno thas. Ayang hingkhe to rung se solo choklaijak. Every naithok naithok. Hingkhe bai sang tabuk Guwahati ni, sorry, nakarsidi Meghalaya ni tabuk Guwahati thangsinai. Hingkhe chwng tongma nok ni malik, sister song, yang brother song, aunty, belai kheno hamjakma rwkha. बहुत प्यार दिया है, बहुत देखभाल भी किया है। Belai khakchango, chwng jotono Kaitorni bwsano borok Kaitorno manjak, Kaitor means God. To belai no khakchangkha tei tongthokha, mai khe chwng malai. तो सिस्टर, आपसे मिलकर बहुत खुशी है और आंटी बहुत, आपसे भी। बहुत प्यार दिया है हमको, वाह। और भैया और ये भी बहुत प्यार दिया है, बहुत हेल्प भी किया है। तो thank you. आप लोग भी आए त्रिपुरा में, हम हैं, कोई चिंता करने की बात नहीं। ठीक है, आएंगे। पूरा। तो thank you sister, और बाद में मिलते हैं। हम आएंगे ना फिर से, कॉल करूँगी, नंबर है। हाँ, ठीक है। ठीक है दीदी? ठीक है, thank you. ठीक है, सेफ जर्नी। याद आएंगे aunty. Safe journey. ओके भैया, तो आप भी, thank you. Hambai, hambai बोलो। बाय। हम thank you मतलब hambai, Kokborok se. Hambai. Hambai. Kokborok se bolo. Hambai. Hambai. Tata. Hambai. Okay, sister. Hwnkhe bayasong chwng aro nongkhor bukha, hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo, lama o dogo sokpaisa video tisai mansio. Bokhorok mihimani mai chai phaidoro hwnkhe nongkhor ma phaima hai wngkha bwla. Aboni bagwi tobo kosto mosto nokno phunukna hinwi ang kariwi nokno phunukha. Hwnkha hwnkhe naidi naithotok sarik sal bo wngwi tongkha bwla. Tai se nai norok nukmankha na je speed o gari norok nukma bai sai mankha na aswk speed. Je driver no gear semani a gana hai botol tongma jaga o se yakung kathunwi sani sak sakno protect ma khaikha je yango pura kwrak khe loriya khe romwi ma tongkha. Hwnkha hwnkhe omayo aswk khe control khai ma tongkha ang. Bokhorok rok hilik suka. Sudu sogwi no sogwi ya hinwi kiri se tong sio aswk khe ang pura hai mwktwi koktwi koktwi. Hwnkha hwnkhe pura oma aswk khe mar wngkha sawi lab kwrwi amo. Hwnkha hwnkhe ani je bai no hwnkha hwnkhe naidi aswk khe kok bo salaiya kusu bo liya aswk khe lata wngjak. Hwnkha hwnkhe ang hwnkha hwnkhe kunu saya kok sakhe bo tei bari wngkha ba. Hwnkhe ang hai siring siring khe tong tongkha. Hwnkha hwnkhe norok bai nogo sogwi malailai sinai. Hwnkha hwnkhe ani video no norok nai tongdi omo hai kheno. Bye bye. Hwnkhe bai song tini belai kheno lengkha, bokhorok mihim baikha, ulta rok wng baikha. Aswk khe speed, khoroksa borok sing gari kama jaga o flight swlamnani bagwi aswk khe pura speed bo aswk khe dojak, hwnkhe driver aswk khe speed mankha. Hwnkhe belai kheno aswk khe mar wngkha lama kokoi mokoi je aro phirokmani, taisa gari speed o set pura ses. Omo bo hwnkha khe pura last sokai somono swprakha. Hwnkha khe tini aswkno wngsinai, khwna phung malailai sinai. Bye bye, good night, hor kaham. Bai song hwnkhe phung kaham tini norok jotono no. Tini hwnkha hwnkhe tini twma bar wngkha? Tini twma bar? Thursday. Tini hwnkhe Thursday wngkha. Hwnkha hwnkhe miya to nokno saka. Aswk khe mane a gari o bwrwi khoroksa bo flight swlamnani bagwi. Hwnkhe Shillong o tayeng flight ukulliya na, hwnkhe aboni bagwi bo Guwahati o bo swlamna nango. Abo je a driver speed khe chalokha lama kokoi mokoi o se pura o bokhorok ang je sojjo wngnai se wngliya. Pura sak soinai suka tophano phailiya phataro bokhokni. Sojjo khaisuka yang yang kathonwi pura kwrak je sister hwnkhe to boto ses. Haiphano ani bo ukuya phano bokhorok chap wngkha ta. Hwnkha hwnkhe takhum bokhorok kaham khe mane hiligwi tongkhu. Pura gurukjakma hai mangsong nongsio thuphurogo guphurogo. Hwnkha hwnkhe belai kheno kosto wngsuka. Mane sojo sogwi sogwiya hwnwi rok se wngwi tongsio pura aswk khe. Hwnkhe kaham kwrwngno wngkha. Tophano kisa bokhorok omo hilik tongkha ta. Kok kwrwi. Hwnkha hwnkhe ani video no nai tongwi hambai. Hwnkha hwnkhe tini to kun jaga thangjaknai kwrwi. Bokhorok rok bo hilika, hwnkha hwnkhe kisa manwi rok tei kisa babuni bagwi tei darani bagwi borok kwcharjak. Hwnkha hwnkhe koyekdin pore rest khai pailai sinai hin tongkha. Hwnkhe thanani din bo kisa tong hwnkha hwnkhe ba. Hwnkha hwnkhe mai rok twi rok chabai nwngbai norok bai malai laiya ta. Hwnkhe ani video no nai tongdi paisuk jora tei norokni hamjakma rwi tongdi. Ang norokni hamjakmung bai norok support bai hwnkhe ang twrwk twrwk thanai. Hwnkhe okra chakra bai dara mwnai jotono no koyo norok ano support khai tongdi, hamjakma rwi tongdi tei tola comment khai norok kok kwcharnani ta pokdi. Bahai hwnkha hwnkhe bahai tamo wngnai chamung rok challenge rok bahai tei kwbangma norok sadi ta norok bisingtwi bo ang kisa manhorano idea rok. Hwnkha hwnkhe norok ta pokdi sadi support khaidi hwnkha hwnkhe norok bai mai chawi malai lai siwano. Hwnkhe bayarok ang mairok twirok chabaikha nwngbaikha hwnkha hwnkhe tabuk khe kisa thunani hinwi uansukha bokhorok hilikmani hasa hamliya hada hamna naimani. Hwnkhe tabuk thui teisa thukhe mwkhwrwi thangya do haiphano siring khe rokwi ma tongsinai tamokhe sori aswk khe mane aram nangya wngjak. Amoni bagwi rokwi shanti khe kisa tongma naigini siring sakhe. Hwnkhe ani video omo kisa bara nang sinai omo gaswk tisai phunukmaliya hwnkhe bo sori rok kisa omo hwnkhe heda muchung phano sori rok kwlak wngna nango hamnani raknani nango. Hwnkhe norok ani video no bahai wngjakha sadi tei next video norok bai malai lainai tei norokni hamjakmung norok rwi tongdi. Obo hai kheno salbrum norokni chubama bai, norokni yak rwma bai khe se kuchuk kanani ba. Hwnkhe ani video omo bara wngkha. Hwnkhe next video no norok bai ang malai lainai, mwkhang khorang kwchwng khaiwi tei jotono sak sari kaham khe malai laino. Thanda jora tei rok kutung use khaibaidi lumnai se ulo khe. Hwnkhe ulo lumkhe rok bahai wngnai Christmas rok ganai phaikha he da, Kerala o, Kerala ganai tongkha he da, tongthok lainani jora phai tongkha. Hwnkhe norok bai next video malai laisinai, aswk kok saliya, hwnkhe tinini video ani hwnkhe aswk nung sinai. Bye bye, norok bahai wngkha sabaidi. Tai kaisa last kogo sasinai je subscribe khaijakya khairidi tabukno, tei update ani kwtal video norokni thani phai tongnai. Aswkno hambai, tata.